Озьыен, гажано кылзӥсьёсмы, «Мынам Удмуртие» радиолэн тулкымъёсыз вылын, озьы ик быдэс Удмурт Элькунын гожтӥськомы туннэ Бадӟым удмурт диктант. Кутскон сётэмын. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания выльысь огазеяз удмурт кылэз тодӥсь, гажась, яратӥсь адямиосты. Одӥгъёсыз доразы радио бордын пукыса текст гожтӥзы, мукетъёсыз эшъёсынызы ӵош нимаз усьтэм интыосы дыртӥзы. Удмуртиын гинэ 90-лэсь ятыр площадкаос усьтэмын вал, эшшо 20-ез элькунлэн палэназ. Алёна Шкляева удмурт диктантын мийым 93 балл люказ, нош ӟучаз 100. Сомында ик люкаськоз, яке уз удмурт кылын туэ нылаш уг сюлмаськы. Астэ эскерем сяна, дуно мукетыз мылкыд. Ай, дасясько. Асме эскереме потӥз. Котькӧня дасясько вылды, уд ке тодӥськы кыӵе ке но правилоез яке та, созэ-тазэ, мон малпасько, одӥг куспын дасяськыны уг луы. Но валась косочки, пожалуйста, быдэс предложениез веръямон сое диктовать каром пичи-пичи люкетъёсын. Эшъяськон юртэ вуэмъёсты кӧня ке шугъяськытӥз ик куара шуккиськем, но мылкыдзэс ӧз уродмыты. Татысь площадка Ижын усьтэмъёсыз пӧлын одӥгез гинэ вал. Диктант гожтӥзы УдГУ-ын но, Кузебай Герд гимназиын но. Отын акция ортчем бӧрсьы интернет вотэсэз туспуктэмъёс шобыртӥзы шуыны луоз. Фотоос но, тросэн жингыртӥсьёс луизы ёросъёсысь но, шаермылэн палэнысьтыз но. Уж мынэ, Богдан аж йырберзэ кормаса ик гожъя. Ну, нормально, туж тунсыко, мыным кельше. Нош «Мынам Удмуртие» радиолэн студияз тыршиз Богдан Анфиногенов. Тодосчи, кылбурчи, кырӟась, но соин ӵош удмурт кылэз предмет чотын дышетымтэ пияш понна удмурт кылын гожтэм диктант нырысетӥез луиз. Аслым уг тодӥськы, возьыт ик вераме, но 40-50 пала балл, дыр, может, луоз мынам. Оскисько. Диктантлэн пуштросэз туж вал сыӵе тодмо мон понна, Кузебай Герд сярысь, малы ке шуоно, мон со историез тодӥсько вал ни, и соин ик пуштросэз мон понна секыт ӧй вал, то есть мон сое тодӥсько вал. Тодӥсько вал даже, мар отын азьланяз луоз. Нырысетӥ чакламъёсъя, площадкаосын акцие ог 2000 котыр адямиос пыриськизы. Кӧня мурт гожтӥз радио пыр, али вераны вазь на. Ӵапак радио кылзӥсьёслэсь гожтэтъёссэс возьмаськом 9-тӥ оштолэзёзь. Ёросъёсын но шаермылэн палэназ площадкаосын гожтэм муртъёслэсь ужъёссэс люказы ни. Огъя йылпумъянъёс луозы оштолэзь пумын. Елена Плотникова, Лена Слесарева, Юрий Дроздов, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.